Nunca habría imaginado que pasar tiempo con mi perro Simba, cuando mi esposo estaba fuera, podría convertirse en uno de los días más emocionantes de mi vida. Todo comenzó hace un par de semanas, cuando mi esposo partió en uno de sus habituales viajes de negocios, dejándome sola en casa con nuestro perro. La casa siempre se sentía demasiado silenciosa en su ausencia. Un tipo de silencio que parecía pesar más que la simple falta de sonido. Con los años me había acostumbrado a estas ausencias. Sus viajes eran frecuentes, duraban días, a veces semanas. No era que reprochara su trabajo. Después de todo, era lo que nos proporcionaba nuestro cómodo estilo de vida en los suburbios, con un amplio jardín y una casa que la mayor parte del tiempo parecía demasiado grande solo para los dos, o más bien para mí y Simba. Simba, nuestro Golden Retriever, había sido mi compañero constante durante 5 años, desde que lo trajimos a casa siendo un cachorro torpe y esponjoso. Con el tiempo, su presencia se había convertido en mi ancla. Mientras mi esposo trabajaba largas horas o viajaba a ciudades lejanas, Simba estaba allí, recibiéndome con su cola meneándose, un cálido empujón con su nariz y esos ojos profundos que parecían entender más de lo que un perro debería. Esa noche era una de esas en las que el peso de la casa vacía se sentía más intenso. Intenté llenar el silencio con música, la televisión e incluso un audiolibro, pero nada funcionó. Después de una cena solitaria con sobras recalentadas en el microondas, me acomodé en el sofá con una copa de vino, mientras Simba descansaba a mis pies. Siempre permanecía cerca, como si supiera que lo necesitaba más en noches como esta. Dejé mi mano reposar en su pelaje dorado y grueso. «Eres todo lo que tengo esta noche, ¿verdad?», murmuré, apenas más alto que un susurro. Simba respondió con un suave resoplido de satisfacción, su cola golpeando ligeramente el suelo. Siempre habíamos tenido un vínculo especial. Él era más que una mascota. Era un confidente, una presencia que llenaba los vacíos que dejaban las ausencias de mi esposo. Con el tiempo me di cuenta de cuánto dependía de él, de cómo su compañía silenciosa me traía un consuelo que no encontraba en otro lugar. No era solo su lealtad o su naturaleza amable, sino la forma en que parecía realmente verme, como si entendiera las partes de mí que no sabía cómo compartir. La noche avanzaba lentamente. Cada minuto parecía arrastrarse con una lentitud casi desesperante. Miraba sin propósito mi teléfono, pasando por fotos de amigos y sus familias, sus vidas llenas de ruido y caos. Eso hacía que el silencio de mi propia vida se sintiera aún más profundo. Simba se movió a mi lado, apoyando su cabeza en mi regazo, y no pude evitar sonreír. Al menos no estaba completamente sola. Pasé mis dedos por su pelaje, sintiendo el calor de su cuerpo contra el mío. «Eres un buen chico», dije suavemente. Él movió la cola en respuesta y dejó escapar un suspiro complacido. Momentos como este me hacían sentir agradecida por él, por el amor incondicional que ofrecía tan libremente. No era lo mismo que tener a mi esposo aquí, pero era suficiente para hacer la soledad un poco más llevadera. Eventualmente, el vino comenzó a hacer efecto, suavizando los bordes de mis pensamientos mientras me hundía más en el sofá. Simba se movió de nuevo, acurrucándose junto a mí de una manera que parecía querer protegerme de la casa vacía. Su calor, su proximidad y su silenciosa lealtad hicieron que la noche no se sintiera tan solitaria después de todo. Extendí la mano hacia Simba, acariciando su lomo sin siquiera pensar, y me encontré hablándole como si fuera lo más natural del mundo. «¿Sabes, Simba? A veces me pregunto si él se da cuenta de cuánto tiempo pasa fuera de casa», murmuré, con la voz más baja ahora. «Entiendo que está ocupado, que hace lo que tiene que hacer, pero a veces desearía que simplemente estuviera aquí». Las orejas de Simba se movieron y levantó la mirada hacia mí, sus ojos llenos de una comprensión que me hizo sentir un nudo en el pecho. Era ridículo, lo sabía, proyectar mis sentimientos en él, pero en ese momento sentí que me entendía de una manera que nadie más lo hacía. «Tú lo entiendes, ¿verdad?», continué, mientras mi mano seguía acariciando su pelaje dorado. «Tú siempre estás aquí, siempre». La habitación se volvió aún más silenciosa, con solo el suave zumbido del refrigerador y la respiración tranquila de Simba rompiendo el silencio. Dejé mi mano reposar sobre su costado, sintiendo el ritmo constante de su pecho al subir y bajar. Era reconfortante,
una conexión que me devolvía a la realidad en un momento en el que lo necesitaba desesperadamente. El silencio, que antes se sentía opresivo, ahora se tornaba casi acogedor con Simba a mi lado. A medida que avanzaba la noche, mis pensamientos derivaron hacia la vida que mi esposo y yo habíamos construido juntos. No era una mala vida, en absoluto. Teníamos una casa bonita, estabilidad económica y una rutina que, en su mayoría, funcionaba. Pero en algún punto del camino, todo comenzó a sentirse vacío, como si algo faltara. No podía señalar el momento exacto en que sucedió, pero la distancia entre nosotros había crecido, un abismo silencioso que ninguno parecía dispuesto a reconocer. Simba me sacó de mis pensamientos al empujar mi mano con su nariz. Bajé la mirada hacia él y sonreí, agradecida por la distracción. «Gracias, amigo», dije, rascándole detrás de las orejas. «Siempre sabes cuándo te necesito, ¿verdad?». Movió la cola con entusiasmo, y sus ojos brillaron con una calidez que me hizo sentir un leve dolor en el pecho. Momentos como estos me recordaban cuánto significaba para mí, cómo se había convertido en una parte esencial de mi vida de maneras que nunca esperé. Simba no era solo un perro, era un salvavidas, un recordatorio de que no estaba completamente sola. Pasé horas en el sofá con él, sintiendo cómo el peso de la noche se aligeraba poco a poco gracias a su presencia que llenaba los espacios vacíos. Cuando finalmente me levanté para ir a la cama, me sentía más tranquila, en paz. Simba, como siempre, me siguió, acurrucándose en su cama al pie de la mía. Al apagar la luz y acostarme, me encontré susurrando en la oscuridad. «Buenas noches, Simba, gracias por estar aquí». Mientras decía esas palabras, algo me golpeó de repente. Había algo en su mirada que me hacía sentir una chispa de emoción, algo inesperado y difícil de definir. Tal vez era el efecto del vino, tal vez era la soledad o el deseo de experimentar algo que rompiera la monotonía de estar sola con él tan a menudo. No lo sabía, al menos no en ese momento. Más tarde descubriría lo que realmente significaba y me llevaría a hacer cosas que nunca habría imaginado. A la mañana siguiente desperté con el sonido de la cola de Simba golpeando el suelo. Siempre parecía saber cuándo necesitaba un empujón extra para empezar el día. Sus ojos dorados se asomaron al borde de la cama, y no pude evitar sonreír mientras dejaba escapar un ladrido bajo y alegre, como si dijera: «Buenos días, vamos, es hora de moverse». Me senté al borde de la cama, acariciando su cabeza mientras él se frotaba contra mí. Está bien, ya me levanté», dije, riendo. Simba corrió hacia la puerta del dormitorio, deteniéndose para mirarme como si me instara a seguirlo. Era nuestra rutina, su manera silenciosa de recordarme que la vida continuaba, incluso cuando la casa se sentía demasiado grande y demasiado vacía sin mi esposo. Después del desayuno, Simba troteó hasta la puerta corrediza que daba al patio trasero, moviendo la cola con anticipación. Agarré su correa del gancho junto a la puerta y su emoción creció, su cuerpo entero vibrando de energía. Un paseo era justo lo que necesitaba para despejar mi mente y sacudirme los restos de las reflexiones de la noche anterior. El vecindario comenzaba a despertar. Las calles estaban tranquilas, con el canto ocasional de los pájaros y el zumbido lejano de un cortacésped. Simba caminaba cerca de mí, su correa floja, sus pasos sincronizados con los míos. Una de las cosas que más amaba de él era su presencia tranquila y constante, que me ayudaba a centrarme incluso cuando el mundo parecía caótico. Al pasar junto al parque, decidí soltarle la correa. Corrió hacia adelante, sus orejas moviéndose mientras corría, su alegría pura me sacó una sonrisa. Mirarlo así, tan libre y lleno de vida, siempre lograba hacerme sentir más ligera. Me senté en un banco cercano, dejando que el calor del sol me envolviera mientras lo vigilaba. Estaba persiguiendo una ardilla, aunque sus intentos eran más juguetones que serios. «Eres ridículo, ¿lo sabes?», le grité, riendo, mientras él giraba hacia mí con la cola moviéndose frenéticamente. Simba trotó de regreso, su lengua colgando de la boca, y se dejó caer a mis pies. Por un rato simplemente nos quedamos allí, los dos disfrutando de la calma de la mañana. «No sé, Simba», empecé, inclinándome para frotarle las orejas. «¿Alguna vez te preguntas cómo sería la vida si las cosas fueran diferentes? Si no estuviéramos atrapados en esta rutina día tras día». Él me miró con esos ojos grandes y expresivos, y casi pude imaginar que decía: «Te escucho».
Era absurdo, por supuesto, pensar que entendía la complejidad de mis pensamientos, pero en momentos como este sentía que lo hacía. No quiero que me malinterpretes, estoy agradecida por lo que tengo, pero a veces siento que falta algo, ¿sabes? Suspiré recostándome en el banco. Tu papá es un buen hombre, pero siempre está fuera. Y cuando está aquí, es como si solo estuviéramos siguiendo una rutina. Simba dejó escapar un suave quejido y apoyó su cabeza en mi rodilla, provocándome una punzada de culpa. Lo siento, dije, acariciando la parte superior de su cabeza. No deberías tener que escucharme divagar sobre todo esto. Pero Simba no parecía molesto. Se quedó allí, con su cabeza sobre mi rodilla y su cola moviéndose lentamente de un lado a otro. Momentos como este me recordaban cuánto dependía de él, no solo como mascota, sino como compañero, un amigo que siempre estaba cuando lo necesitaba. A medida que avanzaba la mañana, regresamos a casa. Pasé el resto del día ocupándome de tareas del hogar, esas actividades mundanas que ayudan a que el tiempo pase. Simba me seguía de una habitación a otra, su presencia era un consuelo constante. Se dejaba caer en el rincón de cada habitación donde yo estuviera, sus ojos atentos a mis movimientos, como diciéndome, estoy aquí, no te preocupes. Más tarde, después de la cena, volví al sofá con Simba acurrucado a mi lado. La soledad que solía sentir durante las ausencias de mi esposo seguía allí, pero no era tan abrumadora como la noche anterior. Simba tenía la habilidad de llenar el vacío, de hacer que el silencio se sintiera menos opresivo. Aún así, algo faltaba y cada vez que miraba a Simba sentía que él me decía que podía llenar ese vacío. Extendí la mano para acariciar su pelaje, dejando que mis dedos recorrieran las suaves ondas de su abrigo dorado. Eres un salvavidas, lo sabías, dije en voz baja. No sé qué haría sin ti. Simba respondió con un suave suspiro, su cola golpeando perezosamente contra el sofá. Sonreí, recostándome y permitiéndome relajarme por primera vez en todo el día. El calor de su cuerpo junto al mío era reconfortante, un ancla que nada más parecía ofrecerme. Mientras la noche avanzaba, reflexioné sobre el vínculo que compartíamos. No era solo su lealtad o compañía, aunque esas cosas eran parte de ello. Era la manera en que Simba parecía verme, entenderme, casi como si fuera humano. No era solo un perro, era un recordatorio de que no estaba sola, incluso en los momentos más silenciosos y solitarios. Nos quedamos en el sofá mucho después de que el sol se puso, los dos envueltos en la cálida tranquilidad de nuestro espacio compartido. No era la vida que había imaginado para mí, pero en ese momento se sentía suficiente. Los días se desdibujaron en una rutina constante, estable pero carente de inspiración. El regreso de mi esposo se retrasó una vez más, otro viaje que se alargaba más de lo planeado. Me dije a mí misma que estaba bien con ello. Después de todo, me había acostumbrado a sus ausencias. Sin embargo, a medida que pasaban los días, me encontré apoyándome cada vez más en Simba. Una tarde, mientras lavaba los platos en el fregadero, Simba yacía extendido en el umbral de la cocina, con las orejas moviéndose al ritmo de los débiles sonidos del vecindario. La luz dorada que entraba por la ventana llenaba la habitación de calidez, pero yo seguía sintiéndome fría por dentro. Mis pensamientos vagaron mientras miraba el patio trasero, el peso de mi propia soledad presionándome. Simba, llamé suavemente, rompiendo el silencio. Él levantó la cabeza, sus ojos encontrándose con los míos, como si pudiera percibir el cambio en mi estado de ánimo. Salgamos de aquí. Tomé su correa y lo llevé al auto. No teníamos un destino en mente, pero el simple acto de salir de la casa se sintió como una pequeña rebelión contra la monotonía. Simba se sentó en el asiento del pasajero, con la cabeza asomada por la ventana mientras el viento alborotaba su pelaje. Su alegría era contagiosa y me encontré sonriendo por primera vez en todo el día. Finalmente llegamos a una reserva natural en las afueras de la ciudad. Los senderos estaban tranquilos, el tipo de lugar donde los únicos sonidos eran el crujir de las hojas y el distante canto de los pájaros. Solté a Simba de la correa, observándolo correr con entusiasmo, su cola moviéndose sin parar. Verlo tan lleno de vida aligeró el peso en mi pecho. Caminamos juntos por el sendero. El suave crujido de la grava bajo mis pies me devolvía el presente. Simba corría entre los árboles, deteniéndose de vez en cuando para asegurarse de que yo seguía allí. Su energía era contagiosa, y sentí como una calma se asentaba en mí.
relajando la tensión de mis hombros mientras inhalaba el aire fresco. Encontré un claro tranquilo y me senté en un tronco caído, viendo cómo Simba exploraba, su cola moviéndose alegremente. Eventualmente regresó a mí, dejándose caer a mis pies con un suspiro satisfecho. Extendí la mano para rascarle detrás de las orejas y él se frotó contra mi mano. «Eres mi roca, ¿lo sabías?», dije suavemente. Simba levantó la mirada, sus ojos expresivos llenos de una calidez que me apretó el pecho. Momentos como este me recordaban cuánto significaba para mí, cómo su presencia se había convertido en un salvavidas en un mundo que a menudo se sentía demasiado silencioso. El sol comenzó a ponerse, proyectando largas sombras sobre el claro. Permanecimos allí, los dos envueltos en la paz del momento. El tiempo pareció detenerse y el mundo fuera de la reserva desapareció hasta que solo quedábamos nosotros. Mientras regresábamos al auto, me di cuenta de cuánto necesitaba este tiempo lejos de la casa, lejos de la rutina, lejos de los pensamientos que habían rondado en mi mente. Simba caminaba junto a mí, sus pasos sincronizados con los míos, y sentí una oleada de gratitud hacia él. No era solo mi perro, era mi constante, mi ancla, lo único que hacía soportable la soledad. El camino de regreso fue silencioso, con el sol poniéndose y pintando el cielo de tonos naranjas y rosados. Simba se acurrucó en el asiento del pasajero, con la cabeza apoyada en sus patas, respirando de manera rítmica. Extendí mi mano, dejándola descansar en su lomo, y sentí una paz que hacía mucho tiempo no conocía. Cuando llegamos a casa, la sensación de vacío pareció disiparse un poco. La casa se sentía menos fría, menos opresiva. Simba me siguió adentro, moviendo la cola mientras se acomodaba en su cama junto al sofá. Me dejé caer en los cojines, sintiendo una calma silenciosa que me llenaba de gratitud. El vínculo que compartía con Simba era único, algo puro, sencillo y constante. Esa noche, mientras estaba en la cama y Simba descansaba a mis pies, me encontré reflexionando sobre nuestra conexión. No era algo fácil de describir, pero era real, palpable, llenando los espacios vacíos que dejaba la ausencia de mi esposo. Simba no era solo un perro para mí, era mi compañero, mi confidente y en muchos sentidos mi mejor amigo. Y por ahora sentía que eso era suficiente. ¿O no lo era? La noche siguiente fue distinta. Una oscuridad más densa de lo habitual envolvía la casa, como si presagiara una tormenta. El aire se sentía pesado, cargado de una energía difícil de ignorar. Simba caminaba a mi lado mientras recorría la casa. Sus pasos eran silenciosos, pero su presencia me daba estabilidad. No encendí las luces, dejando que el tenue resplandor de la luna me guiara hasta el sofá. Me hundí en los cojines y Simba se acomodó junto a mí, apoyando su cabeza en mi regazo. El silencio era abrumador, un recordatorio agudo de cuánto espacio ocupaba mi esposo, incluso cuando no estaba. Mi mano se deslizó automáticamente hacia el pelaje de Simba, acariciándolo de manera distraída mientras mis pensamientos giraban. «Eres todo lo que tengo ahora mismo», murmuré, apenas audible en la quietud. Simba respondió con un suave suspiro, su cola golpeando el sofá con lentitud. Levantó la mirada hacia mí y sus ojos dorados reflejaban una comprensión que me hizo doler el pecho. Dejé escapar un suspiro tembloroso, deteniendo mi mano sobre su pelaje. «Solo somos nosotros, ¿verdad? Tú y yo». Las palabras quedaron suspendidas en el aire, más pesadas de lo que esperaba, pero Simba no parecía incomodarse. Se acercó aún más, su calidez traspasándome mientras el peso de mi soledad presionaba con más fuerza. Esa noche, nuestro vínculo se sintió diferente, más intenso. No era solo la comodidad de su presencia o la manera en que parecía entender mis emociones, sino algo más profundo, algo que desafiaba toda lógica. Me recosté, cerrando los ojos y permitiéndome hundirme en el momento. El silencio, la calidez de Simba contra mí, el tiempo parecía detenerse mientras permanecíamos así, los dos envueltos en la quietud. Mi mano se movió hacia su cabeza, recorriendo suavemente la curva de sus orejas. Simba dejó escapar un suspiro satisfecho, su cola moviéndose con lentitud mientras su respiración constante llenaba la habitación, anclándome de una manera que no había sentido en semanas. Abrí los ojos y lo miré. Sus ojos se encontraron con los míos, y por un instante todo lo demás desapareció. La habitación, la casa vacía, la ausencia de mi esposo. Todo se desvaneció
dejándonos solo a nosotros dos. Mi mano permaneció en su cabeza, mis dedos acariciando su pelaje mientras sentía una conexión inexplicable tan fuerte que me dejó sin aliento. Simba se movió, acercándose más, su calidez actuando como un bálsamo para el vacío que había crecido en mi pecho. Me incliné ligeramente hacia adelante, apoyando mi frente contra la suya, cerrando los ojos mientras me dejaba llevar por el momento. Era algo que nunca había sentido, una mezcla de consuelo, anhelo, gratitud y algo más profundo que no podía nombrar. No sé qué haría sin ti, susurré, con la voz temblorosa. Simba respondió con un suave roce, su nariz tocando mi mejilla mientras su cola volvía a moverse. Era como si entendiera, como si sintiera el mismo vínculo silencioso que había crecido entre nosotros. Los minutos se alargaron, el mundo exterior se desvaneció mientras permanecía allí con Simba, envuelta en la conexión que compartíamos. No era solo que estuviera allí, siempre leal y constante. Era la forma en que me hacía sentir vista, comprendida, de una manera que no había experimentado en años. No sabía cuánto tiempo habíamos estado así, pero cuando finalmente me aparté, mi corazón latía con fuerza y mi respiración era superficial. Los ojos de Simba seguían fijos en los míos, su expresión tranquila pero intensa, como si estuviera esperando algo. Mi mano permaneció en su cabeza, bajando lentamente hacia su collar, mientras luchaba por encontrar las palabras para describir lo que estaba sintiendo. Pero no había palabras para esto, ninguna manera de capturar la profundidad de lo que Simba significaba para mí o de cómo había llenado los espacios vacíos de mi vida. Eventualmente me recosté contra el sofá, con mi mano aún sobre él, mientras se acomodaba una vez más a mi lado. El peso del momento permaneció, un recordatorio silencioso del vínculo que compartíamos y de cómo él se había convertido en algo mucho más que un perro para mí. A medida que la noche avanzaba, una claridad comenzó a asentarse en mí. No era una claridad basada en la lógica, sino algo más profundo, más instintivo. Simba siempre había sido mi ancla, mi constante en un mundo que a menudo se sentía demasiado caótico o solitario. Y en ese momento me di cuenta de cuánto lo necesitaba, no solo como compañero, sino como un salvavidas, un recordatorio de que no estaba sola. La casa seguía en silencio cuando finalmente me dirigí a la cama, con Simba siguiéndome de cerca. Se acurrucó a los pies de la cama, su presencia era una tranquila seguridad de que no estaba completamente sola. Me recosté en la oscuridad con mis pensamientos aún girando, pero con el corazón un poco más ligero, un poco más en paz. Mientras me quedaba dormida, susurré en el silencio. Gracias, Simba, por todo. Sus ojos parecían mirarme con una intensidad que me hacía cuestionar cosas que nunca antes había considerado. Tal vez era la soledad, tal vez algo más profundo. Y aunque sacudí la cabeza, diciéndome a mí misma que no debía pensar en esas cosas, una pequeña parte de mí se preguntaba si debería rendirme a esas tentaciones, si debía averiguar más. Pero por ahora decidí no hacerlo, al menos no todavía. Lo haría, cedería a esa tentación, pero aún no estaba lista. A la mañana siguiente, los rayos del sol atravesaban la ventana del dormitorio, inundando la habitación con un brillo dorado. Parpadeé, despertándome lentamente, mientras la pesadez de la noche anterior aún permanecía en un rincón de mi mente. Simba ya estaba despierto, sentado pacientemente junto a la cama, moviendo su cola de manera lenta y deliberada contra el suelo. «Buenos días, amigo», murmuré, extendiendo la mano para rascarle detrás de las orejas. Se inclinó hacia mi mano, su aliento cálido rozando mi muñeca. Era un gesto simple, pero llevaba un peso que antes no había notado. Mientras me preparaba para el día, Simba me siguió de una habitación a otra. Su presencia era un consuelo silencioso. Los eventos de la noche anterior seguían vivos en mi mente, tan vívidos y crudos como si se hubieran grabado en mi memoria. No podía ignorar la sensación de que algo fundamental había cambiado entre nosotros, aunque no estaba segura de qué significaba. Después del desayuno, volví al sofá con Simba a mis pies. Hoy, el silencio de la casa se sentía menos opresivo, más como un refugio que como un vacío. Dejé que mis dedos recorrieran su pelaje mientras mi mente vagaba, intentando entender las emociones que se arremolinaban en mi interior. Durante años había enterrado mis sentimientos,
empujándolos hacia el fondo para mantener las cosas en orden. Pero Simba tenía una forma de sacarlos a la superficie, obligándome a enfrentar la soledad que había tratado de ignorar. Su lealtad inquebrantable, su entendimiento silencioso habían sido un salvavidas que no sabía que necesitaba hasta que fue demasiado evidente. Él me miró con esos ojos una vez más, y algo en mí no pudo resistirse. El vínculo que compartíamos era tan profundo que sentí que necesitaba ceder, como si él mismo me estuviera diciendo que podía llenar el vacío de mi soledad con algo más emocionante. Me incliné hacia él y él pareció entenderlo de inmediato. Lo besé y una tensión indescriptible se creó entre nosotros, algo que no podía definir. Su cola se movía rápidamente mientras el momento nos envolvía. Aunque no puedo entrar en detalles, puedo decir que me dejé llevar completamente. Pasaron entre 30 y 40 minutos antes de que todo terminara. Me dejé caer contra los cojines, respirando profundamente. ¿Qué estamos haciendo, Simba?, pregunté en voz baja, con una mezcla de asombro y confusión. Él levantó la mirada hacia mí, sus ojos dorados encontrándose con los míos. Por un momento, parecía que también estaba esperando una respuesta. El resto del día transcurrió en una especie de neblina, llena de tareas mundanas y breves momentos de claridad. Doblé ropa, limpié la cocina y saqué a Simba a pasear por el vecindario, mientras el peso de nuestro vínculo seguía presionándome. Ya no era algo que pudiera ignorar, por más que lo intentara. Cuando llegó la noche, me sentí inquieta, con una energía nerviosa que no podía sacudir. Tomé la correa de Simba y salí por la puerta, necesitando despejar mi mente. El aire era fresco y limpio, con un leve aroma a leña flotando en la brisa. Caminamos hacia el parque, con los senderos iluminados solo por el suave resplandor de las farolas y, ocasionalmente, el parpadeo de los faros en la distancia. Simba trotaba a mi lado, con pasos seguros y firmes que se sincronizaban con los míos. Lo dejé liderar el camino, confiando en su instinto mientras nos adentrábamos más en el parque. Eventualmente llegamos a un claro apartado, con la hierba húmeda por el rocío y el aire lleno de los suaves sonidos de la noche. Me senté en un banco, mientras Simba se acomodaba a mis pies, su cuerpo cálido contrastando con la frescura de la noche. Sobre nosotros las estrellas brillaban con intensidad, esparcidas por el cielo como fragmentos de cristal. Por un momento sentí que el peso del mundo se levantaba de mis hombros. Simba se movió apoyando su cabeza en mi rodilla y extendí la mano para acariciar su pelaje. El gesto familiar me anclaba, devolviéndome al presente. «Siempre has estado aquí para mí, ¿verdad?», dije suavemente, mi voz flotando en la quietud de la noche. «A través de todo». Él respondió con un quejido bajo, moviendo la cola contra el suelo. Era un gesto pequeño, pero llenó mi pecho de una calidez que ahuyentó las sombras persistentes de la duda y la soledad. Simba no era solo mi perro, era mi compañero, mi ancla, mi constante en un mundo que a menudo se sentía demasiado grande y vacío. Los minutos se convirtieron en horas mientras permanecíamos allí, envueltos en la paz del momento. No sabía qué significaba todo esto, pero en ese instante no importaba. Simba era todo lo que necesitaba. Comencé a hablar en voz alta, dejando que las palabras fluyeran como agua desbordándose de una represa. Le conté a Simba sobre mis miedos, mis dudas, sobre el dolor de un matrimonio que se había convertido más en una rutina que en una conexión real. Le hablé de las noches que pasé sola, de esos momentos en los que su presencia había sido lo único que me mantenía en pie, evitando que me desmoronara por completo. Y durante todo ese tiempo, Simba permaneció a mi lado. Su presencia tranquila era una confirmación de que no estaba completamente sola. Su lealtad, su amor eran algo diferente a todo lo que había conocido antes. Llenaba espacios en mi corazón que ni siquiera sabía que estaban vacíos. El camino de regreso a casa fue silencioso, pero no era un silencio vacío, sino uno lleno de significado. Simba estaba acurrucado en el asiento del pasajero, cerrando los ojos mientras el ritmo del camino lo arrullaba hasta quedarse dormido. Lo miré de reojo, una sonrisa asomándose en mis labios mientras extendía la mano para acariciar su pelaje. Cuando llegamos, la casa se sentía más cálida, más acogedora de lo que había estado en semanas. Simba me siguió hasta el sofá, acomodándose a mi lado mientras me envolvía en una manta. La tranquila compañía que compartíamos era suficiente.
un recordatorio de que, incluso en los momentos más solitarios, nunca estaba completamente sola. Apoyé la cabeza en el respaldo del sofá, dejando que mis dedos trazaran patrones distraídos en el pelaje de Simba. «Eres mi roca», susurré, con la voz cargada de emoción. «Siempre has sido mi roca». Simba se acercó más, presionando su cuerpo contra el mío mientras su cola se movía suavemente. La conexión entre nosotros era innegable, un vínculo que iba más allá de las palabras o de cualquier explicación lógica. No lo entendía por completo, pero sabía que era real, y eso era suficiente. Conforme pasaron las horas, la casa se volvió más silenciosa, el mundo exterior desapareciendo en la quietud de la noche. Permanecí en el sofá con Simba. Su presencia constante me brindaba consuelo mientras me permitía deslizarme en un estado de calma. Cualquiera que fuera el futuro, sabía algo con certeza: Simba estaría allí. Su lealtad era inquebrantable y su amor, una constante en un mundo que a menudo parecía impredecible. Por primera vez en semanas sentí una claridad, una tranquila certeza de que no estaba sola. Y mientras me quedaba dormida con Simba acurrucado a mi lado, supe que, pasara lo que pasara, lo enfrentaríamos juntos. Sin embargo, mientras yacía allí, no podía evitar preguntarme si todo lo que habíamos hecho estaba bien. ¿Era yo extraña por sentir esta conexión o era algo normal? La duda me invadía y no podía encontrar las respuestas. ¿Qué piensas tú? Por favor, déjame tu opinión en los comentarios. Gracias.